Mbuo sienx Yesu nyei mienh aeqv, mbuo gengh haih maaih zien orn-lorqc yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Mbuo mv maaih haaix dauh zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic, ih gitv lungh ndiev, ih jaax hnoi naaic benx orqv nyei, benx waaic nyei lungh ndiev. Mbuo mv zuqc cai taux. Haaix dauh buatc nyei oc, mbuo koi mbuo nyei fangx-nangh daaih, mbuo yaac buatc TV wuov, mbuo buatc mangc mbuo nyei jaa-sic oc, news, mbuo yaac buatc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor maaih zien orn-lorqc yiem orqv nyei lungh ndiev oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang njaaux taux mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor maaih zien orn-lorqc yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei zien leiz, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx ziangh wuov ndoqc hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv louc zungv zuqc mietc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh liuz bun mbuo daaih mangc muonc deix ninh waac oc. Ninh gorngv, Ziouv aac, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo baamh mienh mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc nyei. Maiv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo maiv maaih orn-lorqc. Maiv gunv yiem mbuo nyei mungv, maiv gunv gorngv yiem yie mbuo nyei nquenc, maiv gunv gorngv yiem yie mbuo saengv, maiv gunv gorngv yiem yie mbuo deic-bung, mv gunv gorngv yiem mbuo nyei lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc orqv nyei sic, maaih sic camv, maaih zuiz camv, maaih leih go Ziouv nyei mienh camv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo za'gengh maaih orn-lorqc weic Yesu zoux nyei gong, maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Yie mbuo maaih camv nyei maiv maaih orn-lorqc weic zuqc yie mbuo muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Ziouv nyei waac gengh mengh nyei gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh maiv caux zuiz-mienh juangc jauv yangh. Yie mbuo maaih camv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo maiv maaih orn-lorqc weic zuqc yie mbuo caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Ziouv nyei waac gengh mengh nyei mbuox taux yie mbuo gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc nyungc zoux, juangc dieh zueiz. Yie mbuo maaih camv nyei mv maaih orn-lorqc weic zuqc yie mbuo zoux sic hnangv ninh mbuo nor zoux sic, Zaangc Diex. Yie mbuo juangc dieh, juangc hnaangx, juangc nyungc, juangc nyungc zoux yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gorngv jienv oix maaih orn-lorqc nyei mienh aac hnangv nor. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih hemx yie mbuo. Dongh yie mbuo zoux horpc nyei, tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Dongh yie mbuo zoux nyei jauv horpc deix orn jienv yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Dongh haaix norm dorngx dongh qiemx zuqc zorc deix, tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih zorc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun yie mbuo haih maaih orn-lorqc, haih duqv orn-lorqc nyei yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv longc Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo haih ei Ziouv nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic ninh zoux nyei gong daux gaux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv orqc, yie mv gaengh buangh jiex. A'hmuangx yie naaic gaax nyei auv orqc, meih buangh jiex nyei fai? Yie ganh nor yie mv buangh jiex mienh gorngv orqc, yie mv oix maaih orn-lorqc. Yie mv oix a'hneiv. Orn-lorqc joux waac naaiv daaih benx a'hneiv joux waac. Yie mv oix maaih a'hneiv, yie mv oix maaih njien-youh, yie mv gaengh buangh jiex. Yie sienx gorngv mbuo mv baac mbuo mv buangh jiex lorqc. Mbuo buangh jiex mienh gorngv, yie mv oix maaih njien-youh yiem nyei maengc, yie mv oix maaih orn-lorqc yiem nyei maengc, daaih mv buangh jiex. Dongh nzang nyei mienh mbuo mv buangh jiex. Singx Nzung Sou da'1 zaang gorngv taux gorngv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei orn-lorqc bun taux dongh a'hneiv Ziouv nyei zien leiz nyei mienh. Gorngv taux naaic hnangv nor, yaac fih hnangv nyei gorngv taux gorngv Ziouv nyei zien leiz naaic, ninh mbuo dorh daaih ziux yiez fei fangv nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Yaac gorngv taux zoux orqv, zoux waaic, zoux zuiz nyei mienh, yiem setv mueiz nyei mienh, ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Naaiv mbuo buatc taux mv diuh nzung naaiv gorngv taux maaih zien orn-lorqc nyei mienh. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic beiv taux haaix nyungc. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux mengh nyei gorngv taux gorngv haaix nyungc mienh maiv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv diuh nzung naaiv benx gorn-ndoqv bun taux yietc zungv 150 diuh nzung. Singx Nzung Sou naaic benx nzung 150 diuh nzung oc. Mv baac mv diuh nzung da'yietv jiex mv diuh nzung naaiv benx gorn-ndoqv bun taux yietc zungv wuov deix nzung oc. Hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv zinh ndaangc naaic ninh mbuo nzung nyei qiex hnangv nor baaux. Mbuo gauh zorqv ninh mbuo waac daaih an siang-qiex daaih zuotc jienv baaux hnangv. Zinh ndaangc nyei nzung nyei qiex naaic mbuo mv hiuv oc. Mv baac baamh mienh aqv, oix maaih zien orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv haaix dauh oix maaih a'hneiv, oix maaih njien-youh. Mv baac mbuo buatc taux jiez gorn ndaangc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz naaic, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Mv baac liuz mbuo buatc oc, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz oc, mbuo buatc taux ninh mbuo gengh zuqc kouv, mv maaih orn-lorqc, mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn weic zuiz, zuiz bieqc daaih. Mouz laanh baamh mienh aah, oix maaih orn-lorqc, oix njien-youh. Hnangv yie gorngv nor, yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie cuotv seix daaih yie oix kouv. Yie cuotv seix daaih yie oix mv maaih a'hneiv nyei sic, yie oix mv maaih orn-lorqc nyei sic. Yie oix kouv, yie oix zuqc hoic, yie oix zuqc zeix, yie oix zuqc mun. Mv maaih dauh gorngv yie oix deix oc. Weic zuqc haaix nyungc lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo nzorng jiex, youx jiex naaic naanc zingh nyei jauv, nzauh nyei jauv, hoic nyei jauv, mun nyei jauv, yietc zungv oix njien-youh. Maaih deix mienh gorngv yie daic duqv njien-youh caamx baav duqv lorqc hnangv nor naaic. Lungh ndiev mienh mbuo buatc oc, lorz fai mauv fai hanc. Lungh ndiev mienh mv gunv haaix fingx mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh baac ninh mbuo hanc taux orn-lorqc nyei jauv, a'hneiv nyei jauv, njien-youh jauv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo maaih nyaanh nor daaih ninh mbuo maaih njien-youh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo maaih jueiv nor daaih maaih njien-youh, maaic duqv cie fai nor ninh mbuo maaih njien-youh, maaih biauv nor maaih njien-youh. Ninh mbuo dorh ziex nyungc nyei baamh gen nyei ga'naaiv daaih laaic duqv gorngv bun ninh mbuo haih maaih njien-youh. Hnangv yie gorngv nor, weic zuiz weic orqv nyei hnyouv oc, baamh mienh lorz orn-lorqc yiem dorngc dorngx oc, lorz a'hneiv yiem dorngc dorngx. Hnangv naaiv mbuo buatc taux naaiv nor, jienv gorngv yiem naaiv Ging-Sou, zien orn-lorqc, zien baengh orn, zien a'hneiv naaic nyei maengc naaic, hnangv Singx Nzung Sou da'yietv zaang wuov nyungc mienh nyei maengc oc, kungx lorz duqv buatc yiem Tin-Hungh, kungx lorz duqv buatc yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix maaih zien orn-lorqc, oix maaih zien baengh orn, oix maaih zien a'hneiv, oix maaih zien njien-youh duqv, yie gorngv nyei eix leiz naaic lingh wuonh. Gorngv nyei eix leiz naaic hnyouv oc. Sin zaangc nor, sienx Ziouv mv sienx Ziouv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mouz laanh mienh buangh zuqc fih hnangv nyei. Maaih camv nyei mbuo nyei sin zaangc naaic mbuo mv maaih njien-youh, mbuo nyei sin zaangc naaic mv maaih orn-lorqc, mbuo nyei sin zaangc naaic mv maaih a'hneiv nyei sic. Sin zaangc naaic haaix nyungc mienh hnangv nor nyei. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh naaic mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh orn-lorqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux maaih zien orn-lorqc nyei mienh, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Janx-Hipv^lu waac naaic faan benx Meiv-Guoqv waac naaic blessed oc. Maaih eix leiz gorngv za'gengh a'hneiv. Za'gengh a'hneiv oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, maaih orn-lorqc. Mbuo mienh waac faan Ging-Sou gorngv maaih orn-lorqc, mv baac Janx nyei waac gorngv za'gengh a'hneiv nyei mienh, fai gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, maaih orn-lorqc yiem haaix nyungc? Tin-Hungh laengz jienv ceix fuqv bun ginv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei lingc nyei mienh wuov deix maaih orn-lorqc. Orn-lorqc weic duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh. Naaiv mbuo maaih orn-lorqc hnangv nor nyei. Orn-lorqc naaic weic mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu faaux mbong mingh njaaux yiem Matv^tai Sou da'5 zaang ninh gorngv, njien-youh caux orn-lorqc nyei mienh naaic se sienx Yesu nyei mienh, ei Yesu nyei waac zoux nyei mienh. Njien-youh orn-lorqc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh nyei dorngx, mbuo hoz nqaang yiem nyei dorngx. Ih zanc mbuo minc zinh mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv baac mbuo haih diev duqv, weic zuqc diev caamx baav yietc liuz yiem nyei dorngx naaic njien-youh mbuo haih diev duqv, mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv naaic hnangv nor oc. Baamh mienh, mouz laanh mienh, mouz fingx mienh, mouz nzangc mienh, oix maaih orn-lorqc hnangv yie gorngv nor oc. Weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor. Weic mv baac hnangv yie gorngv nor, zuiz bieqc baamh gen daaih bun mbuo zuiz-mienh caux Tin-Hungh leih go doic, liuz bun mbuo mv maaih orn-lorqc. Liuz mbuo nyei hnyouv oc, yietc liuz ngorc, ngorc oix maaih orn-lorqc nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh caux ninh nyei waac bun mbuo maaih zien orn-lorqc yiem naaiv lungh ndiev. Yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev naaic, kungx Tin-Hungh caux ninh nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih maaih zien orn-lorqc. Kungx sienx Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv, zien, maaih zien baengh orn caux maaih zien orn-lorqc. Mbuo buatc oc, mienh mv gunv ninh mbuo yiem haaix nyungc deic-bung yaac baac, Ninh mbuo ndongc haaix jomc yaac baac, ndongc haaix dangx douh dangx donx yaac baac, se gorngv ninh mbuo maaih Yesu nor, ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc nyei. Ninh mbuo zien-zien sienx Yesu naaic, mv gunv ninh mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh, mv maaih hnaangx nyanc, se gorngv mbuo ih zanc mbuo mangc orqc, mbuo mv zuqc mangc hnyouv koi YouTube daaih mangc gorngv yiem Zong-Guoqv deic-bung nyei mienh kouv naanc nyei mienh orqc. Mbuo buatc aqv, mbuo zatv daaih hnangv nor mbuo mangc orqc, ninh mbuo kouv gorx dangx donx dangx dieh nyei, maaih deix naaic mv maaih ga'naaiv nyanc orqc. A'hnoi yie mangc, yie yietc hnoi yie hoqc nyungc siang nor, a'hnoi yie hoqc taux Fi^lipv^bin nyei janx. Fi^lipv^bin nyei janx ninh mbuo jiemc kouv gorx, mv deix mienh naaiv ninh mbuo nzaaux la'fapv nyanc nyei mienh. Mbuo bieqc mangc duqv mi'aqv, yiem wuov internet orqc, bieqc mangc ninh mbuo mv buatc mienh jiemc gorx, ninh die jiemc gorx, ninh mbuo mv sienx Ziouv mienh orqc, jiemc gorx liuz ninh die hopv diuv nquin daaih biu ndortv mbaengx daic mingh. Ninh maa ganh nduqc dauh maa maaih i buo dauh fu'jueiv maiv haaix nyungc, mingh lorz gong zoux, lorz mv duqv gong zoux mingh bietv nyaanh, mingh nzaaux ziex nyungc, mingh zoux ndeic zoux ziex nyungc, lorz mv duqv nyaanh nyanc. Fu'jueiv maiv maaih ga'naaiv nyanc orqc, ninh mbuo nzaaux duqv deix guei daaih mingh tov laangz zaangc nyei mienh nyei, wuov mbuo mienh nyei waac gorngv papaya orqc, mbuo mienh wuov gorngv nyungc ga'naaiv biouv, nyungc ga'naaiv naaic zorqv daaih gaatv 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 daaih orqc, liuz daaih zouv daaih benx torng daaih nyanc hopv hnangv, mv maaih hnaangx nyanc. Hmeiv nor ninh mv duqv nyanc, hmeiv la'baaih jaaix gorx. Liuz wuov zuqc hnoi kungx nyanc deix mv deix guaa, hnangv dongh nyungc guaa hnangv orqc. Liuz buatc ninh mbuo korv-lienh gorx liuz, mv deix mienh mingh ziux taux liuz buatc ninh mbuo korv-lienh daaih, ninh gorngv ninh mbuo mv duqv hnaangx nyanc. Mv deix mienh maaiz duqv buo mbuoqc hmeiv bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo nyiemv orqc, weic zuqc ninh mbuo buatc hmeiv, ninh mbuo huo jienv, ninh mbuo m'deix yietc mbuoqc hmeiv, yietc mbuoqc hmeiv, ninh mbuo nanv jienv huo. Mbuo Iu-Mienh orqc, yiem dieh norm deic-bung nyei mienh maaih hmeiv nyanc nyei. Mv gunv ndaaih haih jiemc, mv baac ninh mbuo zuangx duqv mbiauh, zuangx duqv ziex nyungc nyei. Mv deix janx naaiv ninh mbuo gengh mv maaih aax ndau. Yietc zungv yiem naaic ninh mbuo biauv naaic mbuo hnamv zaaic aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo kouv nyei deic-bung orqc, mv baac mbuo biauv caux ga'yaauc deix ninh mbuo biauv. Naaiv yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo koi daaih nor mbuo mangc duqv mi'aqv. Ih zanc lungh ndiev jaa-sic nor, mbuo haih mangc nzengc lungh ndiev. Mv zeiz gorngv norm deic-bung, India deic-bung orqc, ziex norm deic-bung. Mv deix naaiv ninh mbuo mbuox naaic hiuv duqv ninh mbuo heuc hnyouv nyei. Ninh mbuo heuc la'fapv nyei fu'jueiv naaiv ninh mbuo gorngv aqv. Mv deix fu'jueiv naaic cuotv seix daaih yiem ninh mbuo guangc la'fapv nyei dorngx orqc, liemh mv maaih biauv yiem, mienh nzaaux la'fapv daaih nyanc. Mienh nyanc guangc wuov deix ga'naaiv orqc, nyanc guangc jai nyei orv, dungx nyei orv naaic maaih gaeng nyei, mv baac ninh mbuo dorh daaih nzaaux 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 daaih aengx zouv nzunc daaih aengx nyanc nzunc. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux orqc, mbuo buatc taux. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem mv nyungc dorngx mv baac ninh mbuo corc maaih orn-lorqc weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hnamv taux minc zinh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac hnangv mbuo nyei domh deic-bung nor, domh ziuh deic-bung maaih nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mv maaih Yesu nor, mbuo nyei hnyouv haiz kungx-kungx lorh-lorz nyei. Kungx Tin-Hungh caux ninh nyei waac bun mbuo haih maaih zien orn-lorqc yiem orqv nyei lungh ndiev, bun mbuo maaih lamh kaux. Kungx sienx Yesu zoux nyei gong bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv daaih cingx daaih maaih baengh orn, cingx daaih maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv yiem baamh gen maaih sic haaix camv, mv gunv yiem baamh gen maaih orqv nyei sic haaix camv orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv Yesu gunv mbuo nyei maengc, mbuo gengh maaih orn-lorqc. Naaiv yie buatc camv dauh nyei ninh mbuo gengh sienx Yesu mienh, ninh mbuo aav lamh daic nyei, mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei. Ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic nyei, ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei. Mbuo hnamv daaih naaic hnangv haaix nor orqc? Orn-lorqc naaic dongh baamh mienh zungv hnamv zaaic nyei orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. Maaih orn-lorqc nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih oix maaih orn-lorqc nyei mienh aqv, meih mv haih muangx mienh waaic mienh nyei za'eix orqc. Mbuo mienh waac gorngv, oix maaih orn-lorqc mienh aeqv, mbuo mv haih muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mienh waaic mienh haaix nyungc mienh orqc? Ging-Sou gorngv taux mienh waaic mienh aqv, baac baac zanc-zanc zoux orqv sic. Ging-Sou funx benx orqv nyei mienh fai waaic nyei mienh. Hnangv nor nyei, ninh mbuo hiuv duqv dorngc nyei nor, ninh mbuo baac baac zoux. Hiuv duqv gorngv mbuo pou-tong mienh mv zuqc mbuo gorngv orqc, mv zuqc Ging-Sou gorngv naaic dorngc. Pou-tong mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zuqc gorngv naaic dorngc nyei, mv baac ninh mbuo baac baac zoux. Ging-Sou funx gorngv mv nyungc mienh naaiv, oix maaih orn-lorqc mienh aqv, mv dungx muangx dongh mv nyungc mienh, mienh waaic mienh za'eix. Maaih camv nyei orqc, sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv muangx waaic mienh nyei za'eix. Mbuo buatc taux orqc, zoux haaix nyungc mbuo mv maaih orn-lorqc orqc, weic zuqc mbuo muangx ninh mbuo za'eix, ninh mbuo gorngv, aa, mbuo sienx Yesu mienh hngongx haic, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux nor mbuo maaih deix naaiv maaih deix nyaanh nor mbuo njien-youh orn-lorqc aqv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo ziouc muangx waaic nyei mienh nyei za'eix caux jienv ninh mbuo zoux. Mbuo buatc taux orqc, hnangv nor maaih, hnangv nor maaih orn-lorqc. Meih naaic gaax, haaix dauh gengh maaih orn-lorqc fai orqc? Maaih nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen naaic mv haih zoux bun meih maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic mv dungx muangx mienh waaic mienh. Ninh gorngv oix maaih orn-lorqc mienh orqc, maiv yangh zuiz-mienh orqc, maiv caux zuiz-mienh juangc jauv yangh. Mbuo mienh waac gorngv naaiv maiv yangh zuiz-mienh nyei jauv fai mbuo mienh waac gorngv nyei zaux-mbiec. Mbuo mienh nyei waac gorngv naaic maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, maiv caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Naaiv naaic mbuo buatc taux da'yietv orqc, mbuo longc normh muangx ninh mbuo. Da'nyeic mbuo longc mbuo nyei zaux caux jienv ninh mbuo. Da'faam mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv wuov ndau caux jienv ninh mbuo jiu tong aqv orqc. Ninh gorngv eix leiz naaiv, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Maaih leiz gorngv dongh nyungc mienh naaiv, zuiz-mienh aeqv, mbuo buatc lorqc, waaic nyei mienh zanc-zanc zoux orqv nyei sic. Zuiz-mienh aeqv, piatv Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc nyei mienh, maiv gunv taux Tin-Hungh nyei lingc caux leiz nyei mienh. Mbuo buatc taux naaiv daaih camv gorx yiem mbuo deic-bung naaic. Naaiv yietc setv yietc setv mienh nyei mbuo buatc taux oc. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh, mv dungx muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, mv dungx yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, dongh ninh mbuo piatv Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mbuo mienh waac gorngv juangc jauv yangh naaic, mv baac janx nyei waac gorngv juangc dieh zueiz. Mbuo buatc jiez gorn mbuo muangx, da'nyeic nyungc mbuo caux, da'faam nyungc mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv ndau, caux ninh mbuo zoux sic, zueiz jienv nyanc hnaangx naaic. Yiem Ging-Sou ziouc naaic bun mbuo gorngv maaih jiu tong zoux sic fih hnangv nyei. Da'faam nyungc naaiv ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei mienh, huotv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Huotv Tin-Hungh nyei mienh naaic ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc mv nqaengc jiex fai oc, yiem mbuo deic-bung huotv Tin-Hungh nyei mienh, ki Tin-Hungh mienh, ninh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, mbuo buatc taux naaiv mengh nyei mv deix buo nzangc zuiz-mienh. Buo nzangc zuiz-mienh yiem buo norm dorngx zoux zuiz. Naaiv naaic mbuo buatc taux oix maaih orn-lorqc, mbuo zuqc simv nqoi mv deix buo nzangc zuiz-mienh, buo norm dorngx zoux zuiz dorngx. Kuv mienh fai gorngv maaih orn-lorqc mienh aqv, mv mingh nyei dorngx, mv deix dorngx nor mbuo mv mingh oc. Mbuo yaac zuqc simv jienv mv setv mienh, mv setv mienh nyei za'eix, mv setv mienh nyei zaux-mbiec, mv setv mienh nyei jauv oc. Mbuo buatc yiem naaiv laangz nyei mienh, dongh mbuo simv jienv dongh nyungc mienh nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac mv yuoqc zuqc meih. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac mv guoqv zuqc meih. Meih yaac mv mauv taux ninh mbuo zoux nyei sic. Zeiz saah? Mv baac se gorngv oc, meih muangx ninh mbuo nyei za'eix, meih caux ninh mbuo juangc jauv yangh, juangc zaux-mbiec caaiv, caux ninh mbuo nziaauc oc. Liemh mbuo caux ninh mbuo juangc jienv, mbuo mienh gorngv caux ninh mbuo oc, caux ninh mbuo zoux doic, caux ninh mbuo zueiz jienv ndau oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc aqv, mv maaih haaix dauh liemh zeih yie guaic ndortv njiec taux ga'ndiev. Yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv yietc kang njiec deix, yietc kang njiec deix, yietc kang njiec deix. Janx nyei waac heuc progression. Progression mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Meih muangx mienh nyei za'eix nyei mienh. Naaiv mbuo buatc se gorngv mienh muangx dorngc mienh, ziouc caux dorngc mienh, ziouc zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Se gorngv meih muangx dorngc mienh nyei mienh, meih ziouc caux dorngc mienh, meih ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, ziouc yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, zaih dangh nziouv zanc oc, meih zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zoux. Hnangv nor mbuo buatc taux nqaengc nyei. Yietc kang waaic deix, muangx deix, yangh deix, caux deix. Yiem naaiv Ging-Sou buangv ziouc dongh nyungc mienh oc. Yietc dauh mienh mbuo buatc nqaengc nyei naaic, Lotv wuov dauh mienh oc, mbuo buatc taux yietc nzunc nitv fatv deix, nzunc nitv fatv deix, So^ndom Zingh oc, mbuo buatc oc, zoux douc zuqc mietc mi'aqv, mbuo buatc nyei oc, zeiz nyei saah? Mbuo buatc taux ninh auv oc, ninh sieqv mbuo zoux waaic, ziepc doic mienh mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Apc^laa^ham oc caux ninh leih doic, ninh mbuo maaih sic daaih ninh mbuo leih doic oc, saeng-kuv camv daaih ninh mbuo gong-bou mienh nzaeng jaax ninh mbuo leih doic. Mv baac Lotv ninh buatc taux wuov norm laangz, waaic nyei laangz, mv baac yie mingh taux yiem jienv ninh mbuo ga'hlen. Ging-Sou ninh gorngv, yie mv bieqc ninh mbuo laangz, mv baac yie yiem ga'nyiec laangz hlen caux ninh mbuo zoux saeng-eix. Weic zuqc yiem naaiv laangz hlen naaiv, saeng-kuv yungz saeng-kuv yaac yaauc. Mv daan hnangv, yiem naaiv ga'hlen naaiv mbuo buatc taux mv daan gorngv maaih miev longx, maaih wuom longx, yie yungz saeng-kuv daaih yie maaic bun ninh mbuo duqv saeng-eix longx haic, yie mingh caux ninh mbuo yiem fatv nor. Jiez gorn ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo buatc taux jiez gorn ninh mbuo bun nqoi doic ninh mbuo hnangv nor. Mv baac taux Tin-Hungh dingc zuiz ziangh hoc ninh mbuo buatc hnangv nor. Oc, mv deix fin-mienh mingh taux wuov laangz oc, bieqc taux gu'nyuoz laangz, Lotv yiem jienv gu'nyuoz laangz, ninh nyei biauv yiem gu'nyuoz laangz. Ninh gorngv wuov deix mienh gorngv ninh mbuo fin-mienh daaih taux, mv deix mienh bieqc taux ninh mbuo biauv liuz, mienh camv gorngv daaih caa mv deix fin-mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor zoux, juangc norm laangz liuz, Tin-Hungh heuc ninh biaux cuotv oc. Cuotv nyei ziangh hoc ninh auv cuotv jienv mingh, ninh auv corc korv-fiqv taux, o, mangc nzuonx taux korv-fiqv taux mbuo nyei loz-laangz zuqc daic oc. Cuotv taux dorh jienv ninh nyei sieqv cuotv mingh, yiem jienv mbaengx-kuotv, ninh sieqv corc mueic jieqv taux ninh mbuo laangz mienh zoux waaic nyei sic. Mbuo jangx jienv Lotv ganh gorngv oc, o, mienh daaih caa mv deix i dauh fin-mienh. Ninh gorngv mv duqv caa mv deix dauh fin-mienh, caa mv deix, caa mv nyei sieqv maah. Ndongc naaic waaic oc, mbuo buatc taux ninh cuotv daaih yiem wuov mbaengx-kuotv oc, ninh sieqv nduov ninh hopv diuv nquin daaih oc, caux ninh, ninh maaih lingc gu'nguaaz oc, i dauh mienh oc benx fingx mienh. Mv deix i fingx mienh yietc liuz benx ceix baqv taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei sic orqv haic, mbuo ziepc doic mienh mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh guoqv. Zuov taux mbuo doqc taux Lu^te buonv sou oc, Lu^te benx Mo^apc nyei mienh aengx duqv nzuonx daaih bieqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo buatc taux oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic gengh oix zuqc simv jienv deix oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic mv daan hnangv, mv daan hnangv Lotv nyei maengc oc, mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo buatc taux ziex kang nyei maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh, mbuo gorngv zoux haaix nyungc yie mv maaih orn-lorqc. O, buatc deix lungh ndiev cuotv sic yie mv maaih orn-lorqc. Hnangv nor mbuo simv jienv mbuo mv muangx mienh waaic mienh za'eix oc, mbuo mv caux zuiz-mienh yangh, mbuo mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc dieh zueiz oc. Liuz nor daaux nzuonx oc, mbuo heiv Ziouv nyei zien leiz, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz, hnangv Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc gorngv nor. Oix maaih zien orn-lorqc nyei mienh aqv. Hnangv yie gorngv nor, lungh ndiev naaic mbuo buatc taux maiv haaix dauh yaac oix maaih orn-lorqc nyei. Mv baac lungh ndiev mienh ninh mbuo oix maaih orn-lorqc, mv baac ninh mbuo mv oix a'hneiv Ziouv nyei leiz. Ninh mbuo mv oix a'hneiv, mv daan gorngv a'hneiv oc, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux naaiv nyungc mienh naaic, mbuo buatc taux ganh nyungc nyei ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc. Mv gunv lungh ndiev maiv haaix nyungc cuotv daaih mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac. A'hneiv mv daan a'hneiv oc, ninh mbuo ziux yiez fei fangv maaih leiz gorngv bueix njormh yaac jangx taux Ziouv nyei waac, jiez sin daaih yaac jangx taux Ziouv nyei waac, bueix njormh ndaamv muonz, bueix mv haih njormh nyie daaih yaac jangx taux Ziouv nyei waac, niouv jienv cie mingh yaac jangx taux Ziouv nyei waac, nyanc jienv hnaangx yaac jangx taux Ziouv nyei waac, zoux jienv gong yaac jangx taux Ziouv nyei waac. Maaih leiz ziux yiez fei fangv naaic hnangv nor oc. Mbuo zoux haaix nyungc nyei baac mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc ziangh jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Se gorngv mbuo haaix zanc hnangv nor ziangh nor, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac naaic mbuo buatc taux Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv mbuo benx dang dorh mbuo nyei jauv, benx mbuo nyei cih cunx nyei ndorqc, benx mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei zanc-zanc zaah nyei dorngx, benx mbuo zanc-zanc kaux nyei dorngx, benx mbuo caangh laangh nyei dorngx, benx mbuo, hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv nor benx dongh mbuo zanc jienv mbuo nyei hnyouv oc, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc zanc-zanc nyei. Mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih naaic mbuo mv longc Ziouv nyei waac. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic gengh zuqc a'hneiv Ziouv nyei leiz. Yie gorngv maaih ziex nyungc a'hneiv nyei oc. Mienh duqv siang-cie buatc ninh mbuo a'hneiv, duqv siang-biauv buatc ninh mbuo a'hneiv. Yie mbuo biauv oc maaih buonc janx oc, zanc-zanc bieqc cuotv bieqc cuotv oc. Bieqc cuotv i ziex hnyangx buatc siang-yienh taux daaih buatc a'hneiv nyei, mv lauh aengx cuotv mi'aqv. A'ndorm yie mbuo daaih buatc maaih siang-janx bieqc daaih. Yietc nzunc yietc nzunc buatc wuov bieqc daaih a'hneiv i ziex caamx liuz, aav dangh buatc wuov cuotv nor liemh zeih mv mbuox haaix dauh mv buatc, bienh nzengc ga'naaiv cuotv mi'aqv. Mbuo nzuonx biauv buatc biauv njang nzengc mi'aqv. Yie gorngv nyei leiz naaic, baamh gen ga'naaiv nor caamx baav naaic bun mbuo haih a'hneiv nyei lorqc. Duqv nyei ga'naaiv naaic bun mbuo a'hneiv nyei, mbuo nyei fu'jueiv duqv longx mbuo a'hneiv nyei, mbuo duqv nyungc longx nyei, mbuo duqv gong zinh camv faaux mbuo a'hneiv nyei. Mv baac m'deix naaic mv haih yietc liuz oc. Mbuo gengh oix a'hneiv, oix maaih zien orn-lorqc nyei mienh yiem mbuo nyei maengc naaic, oix maaih a'hneiv nyei maengc, maaih buangv nyei maengc naaic, mbuo a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Naaiv naaic mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo nyei maengc mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac nyei fai? Dongh nqa'haav laai jiex nzunc yie gengh a'hneiv gorx mangc mv duqv taux doqc Ziouv nyei waac. Fai maaih deix gorngv yie koi Ziouv waac daaih haih njormh haic. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic dorh daaih beiv taux haaix nyungc? Singx Nzung Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, maaih zien orn-lorqc nyei mienh se hnangv diuh ndiangx ziangh wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc duqv longx. Mbuo buatc caeqv daaih mangc nor, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx oc, mv zeiz za'bouc cuotv. Mv diuh ndiangx naaic oix maaih orn-lorqc nyei mienh mv zeiz za'bouc nyei. Naaiv eix leiz naaic mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen. Zuangx naaic Janx nyei waac, Janx Hipv^lu waac naaic maaih leiz gorngv baac baac zoux nyei. M'diuh ndiangx yiem wuov deic-bung naaic mbuo jangx jienv yiem deic-bung-huaang nyei deic-bung oc, naaiv fiev ziangh hoc naaic, haaix nyungc ndiangx haih duqv ziangh yiem wuov ndoqv hlen naaic duqv longx. Hnangv nor yiem deic-bung-huaang meih dorh diuh ndiangx mingh zuangx jienv ndoqv hlen, m'diuh ndiangx gengh duqv longx haic aqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor fangx hnangv nor. Mv zungh ndiangx naaiv se mv zeiz gorngv ca'bouc guaix cuotv daaih yiem ndau ndoqv hlen. Mv nyungc biouv naaiv mv haih ca'bouc cuotv ndoqv hlen. Mv nyungc biouv nor baac baac daaih mingh zuangx jienv oc. Haiz yie gorngv nor, yie mbuo biauv mv maaih nyungc biouv. Haiz waanc douc gorngv ninh zuangx duqv diuh ninh nyei biouv-yangh daaih, zuangx duqv 3 hnyangx cuotv duqv 3 hnyangx biouv nor, yie mangc buatc ninh gaeqv duqv yietc ndui nor oc. Yie mv maaih nyungc biouv. Yie mbuo hnamv gorngv, yaac feix duqv yie mbuo mv baac zuangx nyungc biouv-yangh oc. Wuov deix mienh bun zungh, wuov deix mienh bun deix biouv, bun deix biouv daaih liuz mv zuangx yietc zungh liuz, mienh bun mbuo nyanc hnangv, zuangx mv duqv zuangx oc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo ganh mv mingh mbatc mbiauz, mienh mbatc daaih bun mbuo nyanc, mbatc mv duqv taux haaix zanc. Mbuo ganh mv zuangx biouv, hnyangx hnyangx mienh bun oc, bun mbuoqc naaiv bun mbuoqc wuov, nyanc mv duqv taux haaix zanc. Yie gorngv mv baac yie mbuo nyei ndau yaac mv yaauc aac. Yie mbuo ndau naaic liemh wetv mv dongz aac, wetv daaih naaic wuom zungv haih njiec, benx komv daaih liuz, yie jangx zuqc buv nauz dorh nzunc ndiangx daaih tengx yie mbuo zuangx nor. Yie gorngv yie zuangx mv benx, zuangx mv benx, ninh gorngv ninh daaih wetv seix mangc gaax, deix baav yie mv haih zuangx. Ninh wetv gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh guangc jienv, ninh gorngv, Ov, naaiv mv haih siau, zuangx mv cuotv ninh biouv. Ninh dorh jienv biouv nzuonx mi'aqv oc. Sou daaih mv duqv nyei. Naaiv yie gorngv eix leiz nor, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuom-hlen. Naaiv baac baac zoux mv zeiz za'bouc. Mv zungh ndiangx naaiv mv zeiz za'bouc guaix cuotv wuov ndoqv hlen, mv baac duqv zuangx yiem ndoqv hlen. Tin-Hungh dorh mbuo zuangx njiec ndoqv hlen weic oix bun mbuo ziux ziangh hoc cuotv biouv, bun mbuo nyiemz oc. Naaiv hnangv nor nyei. Maaih deix oc, Tin-Hungh dorh mbuo zuangx njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo haih cuotv biouv haih nyiemz. Maiv maaih yietc nyungc ca'bouc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mv maaih yietc nyungc ca'bouc yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh lengc jeiv nyei liuc leiz ziangx dorh mbuo zuangx njiec naaiv. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh liuc leiz ziangx ei ninh nyei za'eix. Naaiv naaic hnangv nor, Janx nyei waac naaic sovereignty of God. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yie hnamv taux gorngv zoux haaix nyungc yie wuov lomc, zoux haaix nyungc yie wuov cuotv seix yie wuov lomc daaih, Tin-Hungh dorh taux yie naaiv daaih zuangx njiec norm deic-bung oc. Naaic mv zeiz za'bouc. Naaic mv zeiz gorngv meih maengc longx daaih meih duqv hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih mbuo domh mienh dorh taux. Naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei zuangx meih njiec naaiv daaih bun meih yiem naaiv. Naaiv naaic hnangv nor naaic meih hnangv naaiv cuotv oc. Ziux ninh nyei ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Maaih deix duqv zuangx njiec longx nyei dorngx ndau-touv oc. Mv baac hnangv I^saa^yaa gorngv nor, duqv zuangx njiec longx jiex nyei ndau-touv mv baac maiv cuotv biouv. Duqv zuangx njiec longx jiex nyei ndau-touv mv baac ndiangx-normh yaac nqaai nzengc. Mbuo mangc yie mbuo biauv-hlen nor, haaix gorngv yie mv maaih nyungc biouv, ih zanc naaic zoux gorngv zuangx cuotv nyungc. Liuz hnamv jienv gorngv maaih deix ndau nor zuangx deix biouv nor, mbuo ganh duqv gaeqv oc. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic hnangv diuh ndiangx naaic gorngv, hnangv diuh ndiangx, ziux ziangh hoc cuotv biouv, maaih nyiemz nyei normh. Ndiangx nyei jienv naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Ndiangx nyei jienv naaic se nzungh oc. Ndiangx nyei jienv naaic nzungh, dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Mv diuh ndiangx naaiv mv zeiz mbuo mangc, o, m'zungh ndiangx naaic buatc nzueic gorx, buatc nziemh-maeng nyei, ndiangx-normh nziemh-maeng nyei, mv baac mv cuotv biouv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac m'zungh ndiangx nyei jienv naaic mv zeiz gu'nguaaic normh, mv zeiz gu'nguaaic nquaah, mv zeiz gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei ndiangx. Mv baac m'zungh ndiangx nyei jienv naaic benx ninh nyei nzungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Nzungh naaic ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo mangc mv buatc oc. Weic zuqc nzungh naaic baeng wuom faaux daaih benx buonx yungz diuh ndiangx. Baeng buonx daaih yungz diuh ndiangx. Mbuo njiec nzungh oc, mbuo buatc oc, njiec nzungh ziangh biouv oc, mbuo buatc haih cuotv biouv. Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc njiec nzungh haih ziangh biouv. So mbuo doqc taux E^fe^so Sou 3 zaang 17 yiemc gorngv, mbuo zuqc njiec nzungh ziangh duqv wuonv, njiec nzungh yiem Tin-Hungh. Naaiv beiv taux mbuo nyei maengc oc. So mbuo dorh ndiangx daaih beiv taux nor, mbuo nyei maengc naaic zuqc njiec nzungh oc. Tin-Hungh zuangx njiec naaic, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc hnangv ndiangx maaih nzungh dorh wuom dorh buonx daaih yungz ninh mbuo. Yiem Ging-Sou Ko^lo^si Sou 2 zaang 7 yiemc gorngv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc njiec nzungh yiem Ziouv nyei waac. Yo^han Sou 10 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc, Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix diuh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo oix zuqc njiec nzungh wuonv nyei oc. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc njiec nzungh wuonv yiem Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei zien leiz. Zanc-zanc hnangv nor, yiem yie maengc nor haih gorngv jiex daaih deix ih zinh caamx ih zinh hnoi nor, se gorngv meih mv njiec nzungh wuonv nor, meih haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc nor kuonx meih hnyouv aqv. Mv baac se gorngv meih dorh meih nyei maengc daaih muangx Tin-Hungh nyei waac oc, dorh meih nyei maengc daaih muangx Tin-Hungh waac nor, meih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei leiz nor, mv gunv lungh ndiev cuotv daaih maaih domh mbiungc fai ni, domh wuom fai ni, domh yienc fai lungh ndiev goiv yienc wuom ndaanc dongz fai hnangv mbuo baaux nzung nor, yaac mv zuqc taux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaiv dorh daaih beiv taux naaic hnangv nor, mbuo mangc taux mv daan hnangv ndiangx naaic maiv haih nyanc biouv. Meih duqv saah? Ndiangx biouv naaic ninh mv ziangh daaih ninh ganh nyanc oc. Mv zungh ndiangx naaiv biouv naaic mv zeiz ninh ganh nyanc. Ndiangx ziangh biouv weic bun mienh nyanc. Naaiv hnangv nor nyei. Maaih orn-lorqc nyei mienh, duqv Ziouv nyei fuqv nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv yie ganh duqv daaih weic yie ganh. Weic naaiv yie loc gorngv taux mbuox mbuo, sienx Yesu mienh duqv Tin-Hungh fuqv weic liouc fuqv bun mienh. Mbuo duqv orn-lorqc daaih weic zuqc mbuo liouc daaih bun mienh. Mbuo mv haih duqv daaih mbuo ganh liouh jienv nyei. Dieh nyungc naaic mbuo duqv daaih mbuo ganh liouh jienv mbuo ganh duqv nyei lorqc. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo buatc haaix nyungc maaih longx nyei sic mbuo duqv daaih weic mbuo ganh nor, maaih camv nyei mbuo baamh mienh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic mbuo mv haih duqv daaih weic mbuo ganh. Se gorngv mbuo ziangh jienv ndoqc hlen, ziangh biouv gitv, mv zeiz weic mbuo ganh. Tin-Hungh ceix fuqv daaih naaic bun mbuo haih liouc fuqv bun taux ganh dauh oc. Mbuo nyei ndiangx duqv ziangh biouv weic maaih nzungh dorh longx nyei wuom, dorh longx nyei buonx daaih bun mbuo nyei haih ziangh. Mbuo mv haih ziangh biouv se gorngv mbuo mv ziangh jienv Ziouv nyei waac oc. Weic naaiv jienv gorngv yie loc gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, mbuo mv ziangh jienv Ziouv nyei waac naaic, mbuo aqc duqv bun mbuo haih ziangh biouv. Sienx Yesu nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc, mbuo oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Singx Lingh bun nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Fi^lipv^poi Sou 5 zaang 22 mingh taux 23. Naaiv lorqc, Singx Lingh ziangh nyei biouv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc liouc naaiv deix biouv, naaiv deix biouv naaiv bun mienh nyanc nyei naaiv hnangv nor. Haaix nyungc gorngv nor, biouv naaic mbuo zuangx camv daaih mbuo buatc nyei oc. Zuangx camv daaih liemh zeih zuoqc. Liemh zeih zuoqc daaih se gorngv mbuo mv bun deix mienh nor, mbuo liouh jienv naaiv huv nzengc aqv oc. Zeiz saah? Yie mv maaih biouv mv baac yie hiuv duqv hnangv nor nyei. Weic zuqc se gorngv liemh zeih cuotv daaih mbuo maaih yietc zungh fai i zungh oc, yietc zungv zuoqc daaih oc. Mv baac mbuo gaeqv daaih mbuo ganh hnangv nor, mv gunv meih liouh ndongc haaix baac, zaih dangh nziouv zanc, m'deix biouv naaic huv nzengc, nyanc mv hnangv wuov nor loz. Mv baac m'deix biouv naaic se gorngv meih gaeqv daaih meih liouc fuqv bun taux mienh, bun deix taux mienh oc. Maaih deix mienh hnangv yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nor, laaic gorngv yie nor yie oix mbuo bun biouv yie mv zeiz lorqc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic yie sienx gorngv mbuo buatc nyei. Mv deix biouv naaiv se gorngv mbuo ganh liouh jienv mbuo ganh nyanc nor, mbuo nyanc hingh ninh huv nzengc aqv. Mv baac mbuo gaeqv daaih mbuo mingh bun mienh nyanc nor, mbuo buatc taux liouc Tin-Hungh fuqv taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ndiangx naaic ninh mv haih nyanc ninh ganh biouv. Ndiangx ziangh biouv daaih weic bun mienh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv haih zoux daaih weic mbuo ganh nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih naaic mv zeiz weic mbuo ganh. Tin-Hungh mv zeiz dorh meih daaih Meiv Guoqv deic-bung zuangx jienv naaiv weic bun meih duqv biauv longx, duqv cie longx, duqv nyaanh longx, duqv gong longx, duqv ziex nyungc longx. Mv baac bun meih haih liouc deix fuqv taux dien norm deic-bung daaih ih zanc ninh mbuo gengh mv maaih nyanc nyei dorngx. Mbuo hnamv taux naaiv hnangv nor, yie duqv fienx yiem India deic-bung oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh nziex baengc bun ninh mbuo daic. Ninh mbuo ngorc hnaangx daic oc. Yiem India deic-bung naaic hnangv nor, naaiv daaih Janx mbuo hiuv duqv nyei Janx hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mv zeiz gorngv mienh goiv sing daaih fai gorngv meih buatc fangx nangh. Mbuo buatc oc, maaih camv gorx mbuo buatc ndoqv nyei wuom benx fangx taux Tin-Hungh nyei fuqv liouc bun mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sortv meih doqc Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc naaic, ndoqv nyei wuom naaic Tin-Hungh nyei fuqv liouc bun mbuo fangx naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei fuqv liouc daaih yungz mbuo, ninh nyei waac naaic hnangv nor. Sortv mbuo duqv Tin-Hungh yungz nyei mienh, mbuo oix zuqc cuotv biouv, oix zuqc ziangh biouv gitv. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham oc, yie oix ceix fuqv bun meih, weic bun meih ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Weic Apc^laa^ham oc, benx Janx-Yiutai mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, Yesu Giduc nyei douh zong. Weic Yesu Giduc mbuo fingx-fingx mienh, dongh mv zeiz Yiutai mienh, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh oc, mbuo buatc taux 12 zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc. Weic ninh ceix fuqv oc, wuom maiv liouc jienv mingh. Mbuo hiuv duqv nyei, wuom naaic ninh mv liouc jienv mingh naaiv hnangv nor oc. Zinh ndaangc yie faix yie jiex sunx oc, yie zaangh wuom nyei mienh. Wuom naaic ninh mv liouc jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv zoux hnyouv nyei saah? Zaih dangh nziouv zanc nor, mbuo buatc taux maaih gaeng ndaaux jaux bun wuom oc. Mv daaih gorngv wuom naaic ninh mv liouc jienv mingh nor, wuom-dingc, wuom-dingc fai wuom-daic nyei dorngx nor, zaih dangh nziouv zanc gaeng ndaaux jaux daaih bun wuom maaih gaeng maaih baengc laengc mienh, bun mienh oc, bun mungz oc, bun mbuo nyei qorngh haih ndaaux jaux yiem wuov wuom-dingc, liuz wuom haih hoic mbuo nyei maengc, bun baengc jiez gorn bun doic. Yiem mbuo deic-bung nor, mbuo heuc dingc dongh nor, yiem deix norm deic-bung nor mv hiuv duqv ninh heuc nyungc. Mv baac se gorngv wuom naaic meih an jienv norm taengh, yie jangx zuqc zinh ndaangc yiem zanc oc, yie biaux njiec sunx pa'natv nor, maaih deix mienh ninh mbuo maaih wuom-tangx, maaih jienv wuom ninh mbuo longc cement zoux dauh ninh mbuo njapv nyei mienh. Mienh ninh mbuo taux ndaangc daaih ninh mbuo nzaeng jienv qongx mv bun mienh caux ninh mbuo longc. Naaiv ninh mbuo mv zuqc ndamv oc, ninh mbuo zaangh buangv nzengc daaih ninh mbuo dorh gomv jienv hnangv liemh mv bun mienh longc. Liuz se gorngv meih lauh deix koi daaih nor, buatc gu'nyuoz gaeng tiux bieqc tiux cuotv yiem gu'nyuoz wuom oc, tinx bieqc tinx cuotv yiem mbuo nzaaux sin, mbuo yaac gamh nziev nzaaux hopv, ga'fatv gamh nziev hopv, mv baac daaih mv haih fungc zoux daaih buatc mienh longc nyei oc. Mv baac dongh zoux hnyouv ndaauv nyei wuov deix oc, ninh mbuo njiec ndaangc daaih maaih hnyouv ndaauv deix, ninh mbuo maaih deix maaih wuom-tangx deix oc, ninh mbuo mingh zaeng daaih mingh zaangh daaih liuz daaih an jienv mbuo nyei wuov cement dorngx wuov oc. Zorqv mbuo bun mienh oc, bun i buo buonc juangc jienv longc nor, wuov dauh ndamv deix longc, wuov dauh ndamv deix longc nzengc mingh, aengx juangc jienv ndamv daaih an oc, m'deix wuom naaic buatc nzengc nyei. Haaix zanc weic zuqc ndamv jienv nzengc nyei, juotv jienv nzengc nyei oc, liuz mv maaih gaeng yiem wuov, mv maaih dingc dingc dongh yiem wuov, yaac mv maaih ga'ndiev jiex ngoi yangh fai jiex nzingx nyei ga'ndiev ndau oc, mbuo buatc taux. Liuz wuov nzunc hnoi yie maaih nzunc ninh mbuo heuc yie paaiv yie mingh juotv wuom-kuotv oc. Mv nyungc wuom-kuotv naaiv wuom-ongx lorqc, ziex wuom-tangx nor longc. Yie sienx gorngv mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo longc domh hieqv zoux daaih wuov. Mv baac gu'nguaaic maaih norm kuotv nor, ninh dorh cie daaih dox wuom, mv baac gu'nguaaic norm kuotv naaic, mbuo faix nyei mienh nor mbuo haih bieqc duqv gu'nyuoz nyei oc. Liuz ninh mbuo bieqc daaih heuc mbuo juotv gu'nyuoz nor, hiuv duqv nyei oc. Haaix norm wuom-tangx dongh mienh zanc-zanc yiem ga'ndiev niouv longc jienv nyei nor, mbuo hiuv duqv mv maaih gaeng oc. Haaix norm wuom-tangx dongh ninh mbuo mv nangc bungx deix gu'nyuoz maaih gaeng. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, hopv zuqc nyungc wuom oc, maaih gaeng nor, hoic zuqc mbuo nyei maengc. Longx nyei wuom naaic zuqc liouc jienv mingh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Longx nyei wuom naaic zuqc liouc jienv mingh, mv haih dingh. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo naaic, longx nyei fuqv bun taux mbuo naaic, mbuo zuqc liouc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih dingh. Tin-Hungh fuqv njiec taux meih maengc ziangx mi'aqv, mv zeiz oc. Yie duqv Tin-Hungh fuqv daaih ziangx mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc orn-lorqc oc. Mbuo buatc taux naaic, naaiv naaic hnangv nor nyei, njaaux taux mbuo naaic, ndoqv nyei wuom naaic benx fangx gorngv Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux bun mbuo, oix zuqc liouc jienv mingh. Mbuo se daaih duqv sienx Yesu oc. Mv zeiz hnangv nor nor ih zanc mbuo mv maaih haaix dauh sienx Yesu mienh. Zorqv zinh ndaangc wuov doic oc, ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh baac ninh mbuo mv mbuox mbuo oc. Hnangv nor mbuo ndortv deic nyuoqc nor daaih ziangx oc. Mv baac mv zeiz oc, ninh mbuo liouc jienv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie mbuo duqv njoux daaih, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih, yie mbuo yaac oix mbuox mbuo duqv njoux. Liuz yie mbuo nzuonx seix mingh, mbuo duqv njoux daaih, mbuo aengx mbuox dieh doic mienh aengx ninh mbuo duqv njoux, yietc doic jiex doic liouc jienv Tin-Hungh nyei fuqv, liouc jienv naaiv wuom njiec jienv mingh hnangv nor, bun mbuo nyei maengc hnangv nor, mv zeiz taux mbuo liuz ziangx mi'aqv. A'hnoi maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie oc, haaix nyungc jienv jiex meih maengc, se gorngv meih maaih haaix nyungc liouh bun meih fu'jueiv oc? Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo oix liouh nyaanh bun ninh fu'jueiv. Maaih deix gorngv liouh biauv liouh cie bun ninh fu'jueiv. Maaih deix gorngv liouh deix jiem liouh deix nyaanh bun ninh fu'jueiv nor. Yie hnamv, yie hnamv daaih yie gorngv, m'deix nor se gorngv longx nyei fu'jueiv nor meih liouh jienv nor ninh mbuo haih longc jienv oc. Mv longx nor meih liouh jienv yietc doic mv jiex ninh mbuo mbaaic nyanc nzengc, dorh mingh zaaux nzengc mi'aqv. Yie hnamv, yie hnamv daaih yie gorngv mbuox ninh, yie nor se gorngv yie haih liouh dongh kuv fienx mbuox taux nyei fu'jueiv oc, bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx liuz nor, ninh mbuo aengx liouh kuv fienx bun taux ninh fu'jueiv. Liuz nor yie nzuonx seix mv buatc ninh mbuo, mv baac dingc hnoi aengx duqv buangh ninh mbuo, yie mingh ndaangc zuov jienv ninh mbuo nor, naaic bun yie gengh maaih hnyouv oix zuov gorx. Yie hnamv daaih naaic benx yietc nyungc dongh nzipc liouh nyei dongh yie bun jaaix jiex oix liouh kuv fienx. Yie hnangv nor gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc kuv fienx, haaix nyungc jiex nzengc kuv fienx mv jiex. Zeiv naaic jiex nzengc oc, haaix nyungc jiex nzengc meih bun haaix nyungc baac mbuo buatc taux longx nyei se haih longx, mv longx naaic meih bun zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac kuv fienx mbuox ninh mbuo nor, hnangv naaiv gengh longx haic bun ninh mbuo. Maaih orn-lorqc nyei mienh hnangv nor, maaih orn-lorqc nyei mienh, maaih orn-lorqc nyei mienh, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh. Mv maaih orn-lorqc nyei mienh mv muangx Ziouv nyei waac mienh. Mv baac mbuo buatc maaih orn-lorqc mienh beiv taux hnangv ndiangx zuangx jienv wuov wuom-hlen, duqv wuom liouc njiec daaih, duqv Tin-Hungh fuqv liouc njiec daaih. Hnangv yie gorngv nor, da'faam nyungc mbuo mangc taux maiv maaih orn-lorqc nyei mienh haaix nyungc mienh. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'4mingh taux da'6 yiemc ninh gorngv, maiv maaih orn-lorqc nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Maaih deix gorngv, o, deix mienh yie baac jangx ninh maaih orn-lorqc ga'naaiv oc. Mv baac zorqv ninh mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mv maaih orn-lorqc. Zien naaic hnangv nor. Mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc mbuo duqv nyei oc. Naaiv nyungc mienh Ging-Sou heuc mienh waaic mienh. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'4 yiemc, mouz laanh zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih se haih duqv maaih zien orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv taux oc, se gorngv mv maaih Tin-Hungh mienh aeqv, haaix nyungc bun mbuo gengh maaih orn-lorqc? Meih butv baengc nor, haaix nyungc bun meih maaih orn-lorqc? Meih aav lamh daic nor, haaix nyungc bun meih maaih orn-lorqc? Meih buatc ziex nyungc sic cuotv daaih naaiv lungh ndiev nor, haaix nyungc bun meih maaih orn-lorqc oc? Sienx Tin-Hungh mienh oc, nduqc nyungc hnangv oc, mbuo maaih orn-lorqc naaic weic Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv taux lingh orn-lorqc naaiv i nyungc oc, lingh wuonh orn-lorqc, hnyouv orn-lorqc, mv gunv gorngv sin zaangc maiv maaih orn-lorqc. Yie mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh sin zaangc ziouc maaih orn-lorqc. Maaih camv gorngv sienx Yesu mienh, mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh nor, loz-hnoi ninh mbuo sienx Ziouv mienh, camv nyei sienx Yesu mienh ninh mbuo sin zaangc kungx zuqc kouv, zuqc mienv zeix, mangc Lotv nyei maengc. Mbuo buatc taux oc, mangc Yopv nyei maengc. Mbuo buatc taux mangc ziex dauh Baulo nyei maengc. Mbuo buatc taux ziex dauh dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, maaih camv nyei ninh mbuo maengc naaic zuqc ziex nyungc hoic, ziex nyungc zeix. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei. Yie mv zeiz gorngv taux sin zaangc mv maaih hnyouv sic nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu maaih orn-lorqc hnangv, mbuo nyei sin naaic mv maaih sic, mbuo sin naaic mv maaih baengc. Laaic daaih mbuo sienx Yesu daaih mv butv baengc, mv zeiz oc. Maaih deix mienh yiem dien norm deic-bung naaic gaax yie, sienx Yesu mienh yiem mbuo deic-bung naaic butv nyungc wuonh baengc nyei fai? Naaic yie gorngv jatv naaic yie gorngv, o, nyungc wuonh baengc naaiv mv maaih zingh aac. Nyungc wuonh baengc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh sienx Yesu, mv hiuv duqv mv sienx Yesu. Baengc naaic ninh mbuo mv haih simv mbuo. Yie naaic gorngv jatv deix oc. Mv baac gengh zien hnangv nor nyei. Sienx Yesu mv sienx Yesu naaic mbuo nyei sin naaiv buangh zuqc sic fih hnangv nzengc. Sin naaic maaih ziex dauh mienh oc, m'daaih zuqc daic jienv njiec. Mv gunv gorngv mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu naaic, mbuo nyei sin zuqc daic jienv njiec, mbuo sin maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo mingh. Yie mv zeiz gorngv taux naaic, mv gunv gorngv mbuo zuqc sin zuqc hoic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv naaic maaih orn-lorqc weic mbuo maaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv mbuo nyei sin zuqc hoic naaic, mbuo nyei hnyouv naaic gengh mv haih maaih orn-lorqc, mbuo nyei lingh wuonh gauh fatv mv maaih orn-lorqc. Mienh waaic mienh se hnangv mbieqv nor, zuqc nziaaux buonc mingh. Mbuo lunx baan nor, mbuo mv mborqv jiex mbiauh nor, mbuo mv hiuv duqv mbieqv naaic haaix nyungc oc. Maaih deix mienh zuangx mbiauh oc, yiem Meiv-Guoqv deic-bung nor mbuo mv zuangx mbiauh, mv zuangx hmeiv nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv mbieqv. Mbieqv mbuo buatc oc, mv wuonv. Mbieqv naaic maiv lamh longc, mbieqv naaic zuqc nziaaux buonc mingh, zuqc buov guangc oc. Zuangx mbiauh mienh naaic mbuo mengh nyei, mborqv liuz mbiauh, longx nyei mbiauh. Mborqv liuz mbiauh, longx nyei mbiauh, mbuo dorh mingh siou, mbieqv mv benx nyei oc, maux nyei mv maaih ga'naaiv oc, mbuo dorh mingh guangc, dorh mingh buov. Ninh gorngv eix leiz naaiv oc, maiv maaih orn-lorqc nyei mienh naaic hnangv nor, setv mueiz oc, meih daic mingh, mv daan gorngv sin zuqc daic hnangv, diuc aengx zuqc aengx ndortv deic nyuoqc, zuqc dorh mingh buov yiem deic nyuoqc nyei dorngx. Mbuo buatc taux naaiv benx kuv fienx yaac sienx Yesu mienh mbuo zuqc daic oc, qiex dangx wuov zanc mbuo duqv mingh tin-dorngh njien-youh. Mv gunv gorngv sin zuqc daic, mbuo duqv njien-youh. Mbuo buatc duqv mingh siou, mv baac mbieqv oc, mv benx nyei, waaic nyei, orqv nyei oc, daic zuqc guangc zuqc buov. Orqv mienh fai zoux waaic nyei mienh naaic qiemx zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei orn-lorqc, Tin-Hungh nyei baengh orn. Baulo ninh gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc njaaux taux mbuo, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih baengh orn. Naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo deic-bung, mbuo buatc deic-bung waaic jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih yienc mienh nyei hnyouv zoux longx cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux nor benx cing-nzengc daaih. Yie mangc liuz mbuo ndongc haaix gorngv baac lingc ndongc haaix cuotv daaih hungh jaa maaih lingc yaac mv haih hatc duqv mienh, mv haih gunv duqv mienh nyei hnyouv njiec. Cuotv liuz mienh nyei hnyouv duqv Tin-Hungh nyei waac nzaaux ninh mbuo, fioux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo buatc ndaam mengh sienx Ziouv mv baac mbuo mv bun Tin-Hungh waac zanc-zanc fioux mbuo, zanc-zanc yungz mbuo, zanc-zanc dorh mbuo nor, mbuo buatc oc, mbuo camv camv jienv mingh hnangv loc yiem wuov ndoqc hlen nor. Yietc nzunc mbuo buatc loc cuotv daaih nor, yietc nzunc buatc nie ndortv deix, nie ndortv deix. Mv lauh mbuo buatc mbuo nyei nzungh cuotv daaih hnangv ndiangx-nzungh cuotv daaih. Mangc duqv buatc ndiangx-nzungh, dieh nzunc loc taux nor, ndiangx mbaang mi'aqv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh naaic, mv haih maaih zien orn-lorqc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo naaic gaax haaix dauh dongh ninh mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih zien orn-lorqc nyei fai? Meih gengh maaih orn-lorqc fai oc? Weic zuqc mbuo buatc oc, butv-zoih mienh, butv-zoih jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh, ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Mbuo buatc duqv caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh maaih zien orn-lorqc yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Ging-Sou ninh gorngv taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mv hnamv taux ninh, mbuo orn-lorqc naaiv mbuo kungx hnamv taux minc zinh hnangv. Mbuo mv hnamv taux, taux siemv zuiz ziangh hoc. Taux siemv zuiz ziangh hoc mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo mv dungx hnamv taux ih zanc yiem naaiv minc zinh nyei, mbuo buatc, o, ih zanc ninh mbuo zoux haaix nyungc baac mv buatc ninh mbuo dingc zuiz. Hnangv nor mbuo gorngv, o, hnangv nor naaic daaih ninh mbuo maaih orn-lorqc fai? Mbuo nyei m'zing mangc nor deix baav mbuo zungv hanc ninh mbuo nyei orn-lorqc hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux siemv zuiz nyei ziangh hoc mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux kuv mienh gapv zunv yiem. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'5 yiemc. Naaiv tin-dorngh caux deic nyuoqc naaic, mbuo sortv orqv mienh caux kuv mienh mv haih juangc dorngx yiem. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh mv haih juangc dorngx yiem. Weic naaiv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei orn-lorqc, Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc. Mbuo mv duqv dorh, yie lorqc, haaix, yie gorngv lorqc, dorh ziex nyungc mingh kuinx mv baac mv maaih haaix nyungc ndongc Tin-Hungh waac. Weic naaiv jiu-baang oc, zuqc jiez gorn njaaux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Sienx Yesu mienh oix zuqc jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Naaiv mv maaih diuh nyungc nyei haih yienc mbuo deic-bung oc. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh aeqv, mbuo buatc taux Yesu siemv zuiz ziangh hoc, mv sienx Yesu nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor meih cau fiem taux ninh mbuo nyei fai oc? Meih cau fiem taux nyei fai oc? Fai meih gamh nziex jienv mv mbuox ninh mbuo taux, nzauh jienv ninh mbuo mv a'hneiv meih? Yie hnamv zaaic nyei, mbuo maaih haaix dauh dongh mbuo hnamv nyei mienh oc, mbuo mv mbuox taux ninh mbuo taux yietc liuz nyei maengc, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo ganh ginv, mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox taux. Mbuo mv mbuox taux, mbuo hnangv naaiv haih hnamv duqv jiex eix oc, mienh nzuonx seix. Mv camv hnoi oc, mienh nzuonx seix ziex bung ziex louc yiem mbuo naaiv dorngx nor, janx nyei dorngx naaiv. Mienh nzuonx seix mangc gorx oc. Mv baac se gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo hiuv duqv deix ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Mv baac mbuo liemh zungv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx mbuo gauh hnangv naaiv zoux oc. Yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, se ih zanc mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc mbuo ginv oc. Ih zanc mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic mbuo ginv, yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc naaic mbuo ginv. Weic zuqc Ziouv ziux goux jienv kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv zungv oix zuqc mietc. Naaiv Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc oc. Tin-Hungh goux jienv kuv mienh weic sienx Yesu mienh duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc, cingx haih benx ninh nyei mienh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh oc. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh zuqv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, mv baac 18 yiemc ninh gorngv, mv baac se gorngv haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Naaiv mbuo mv dungx hnamv taux ih zanc nyei, maaih camv gorngv ninh mbuo hnamv taux minc zinh mv buatc Tin-Hungh dingc nor, ninh mbuo gorngv daaih mv zuqc dingc oc. Ninh gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi. Deix baav ziangh seix mv zuqc dingc, mv baac daic mingh zuqc dingc oc. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv maaih zien njien-youh, zien orn-lorqc yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei sin zaangc yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, yiem naaiv daic nyei lungh ndiev, mbuo nyei sin yaac daic jienv mingh. Yie hiuv duqv nyei oc. Yie ganh nyei sin yaac hnangv nor nyei, daic jienv mingh. Maaih deix mienh gorngv, Ov, meih gox jienv mingh maaih baengc hnangv nor, mv zeiz lorqc. Naaic meih sin daic jienv mingh. Corc meih zingx meih hiuv duqv naaic nyei oc. Maaih ziex norm dorngx yiem meih sin meih daic jienv mingh aqv. Yiem gu'nyuoz jaa-sic yaac daic jienv mingh. Meih nyei hnyouv zoux gong mv wangc siangx, meih nyei han naaic zoux gong mv wangc siangx, piem mv wangc siangx, liepc zeiv mv wangc siangx, meih nziaamv mv wangc siangx, haaix nyungc daic jienv mingh aqv. Mbuo nyei sin zuqc daic jienv mingh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv baac mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo nyei hnyouv oix zuqc nyiemz jienv faaux. Oix zuqc nyiemz jienv faaux, zuqc henv jienv faaux. Sienx Yesu mienh hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'faam gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Haaix nyungc fuqv orqc? Fuqv yietc nyungc fuqv bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Hnangv yie hnamv taux nor, mv sienx Yesu mienh nor, ninh mbuo maaih haaix nyungc maaih orn-lorqc? Mv sienx Yesu mienh ninh mbuo kaux haaix nyungc? Ninh mbuo daic mingh, ninh gorngv ninh mbuo mingh wuov ndaangc, wuov ndaangc haaix ndau orqc, zungv mv hiuv duqv. Mv maaih yietc nyungc bun ninh mbuo haih wuonv nyei dorngx nyei aqv. Mienh laengz bun ninh mbuo mv maaih wuonv orqc. Mv baac sienx Yesu mienh, Yesu ganh laengz jienv gorngv orqc, qiex dangx wuov zanc orqc, mbuo duqv caux ninh yiem. Weic maiv sienx orqc, zuqc dingc zuiz. Sienx nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor nor, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Ninh mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, qiemx zuqc mbuo mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun ninh mbuo haih zipv, fai bun ninh mbuo ngaengc zien leiz, bun ninh mbuo haih duqv zien orn-lorqc fai mv maaih orn-lorqc, dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx ninh mbuo haih ginv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo dongh wuov deix mbuo duqv ginv nyei mienh orqc, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Singx Nzung Sou njaaux mbuo gorngv orqc, maaih zien orn-lorqc nyei mienh oix zuqc faix fim, oix zuqc maiv dungx muangx, maiv dungx zuotc, oix zuqc simv nqoi orqc, oix zuqc maiv dungx caux mienh waaic mienh. Hnangv naaic maiv haih simv duqv nqoi orqc. Hnangv nor naaic, yie mv zeiz gorngv mienh buatc mbuo mv caux ninh jiu tong, yie mv zeiz gorngv naaic orqc. Mv baac mv dungx muangx ninh mbuo nyei za'eix, mv dungx caux ninh mbuo juangc zaux-mbiec yangh, juangc nyungc zoux, mv dungx caux ninh mbuo zueiz jienv ndau jiu tong zoux nyungc sic. Mbuo zuqc simv nqoi ninh mbuo zoux nyei dongh mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Zuiz-mienh hnangv nor, mbuo zuqc simv nqoi mienh waaic mienh, zuiz-mienh caux huotv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv daaih naaic mv nangc mengh orqc, Janx nyei waac naaic mengh gormx fungc aqv. Mv deix buo setv zuiz-mienh naaic, maaih mienh zoux waaic nyei mienh, maaih mienh zoux zuiz-mienh, maaih mienh huotv Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu mienh oix zuqc zaah ganh, yie maaih orn-lorqc nyei fai mv maaih orn-lorqc yiem naaiv lungh ndiev? Mv gunv lungh ndiev orqv fai mv orqv, fai maaih haaix nyungc sic fai mv maaih haaix nyungc sic, maaih baengc fai mv maaih baengc, fai maaih ging-borqc fai mv maaih ging-borqc, maaih zeix fai mv maaih zeix, m'deix naaic mv jienv orqc. Jienv naaic mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei fai? Oix maaih orn-lorqc mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh. Zoux haaix nyungc mbuo mv maaih orn-lorqc? Mbuo mv maaih orn-lorqc camv nyei orqc, weic zuqc mbuo orqc muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Buatc mienh waaic zoux naaiv, yie mv zoux, yie haiz gengh mv maaih orn-lorqc weic zuqc yie mv duqv dongh ninh mbuo duqv nyei. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei sic, zoux, zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Oix maaih zien orn-lorqc orqc, oix maaih buangv nyei maengc, a'hneiv nyei maengc, baengh orn nyei maengc, sung nyei maengc, maaih lamh hnamv nyei maengc, maaih lamh kaux nyei maengc, maaih Tin-Hungh goux nyei maengc, maaih Tin-Hungh dorh nyei maengc. Oix zuqc a'hneiv zien leiz. Oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Mv daan gorngv a'hneiv Ziouv zien leiz hnangv, mv daan haiz liuz, mv daan hoqc liuz, mv daan hiuv hnangv, mv baac zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv zuqc mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, lungh ndiev naaic mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, mbuo maaih lamh kaux nyei. Mv haiz mienh sing taux gorngv nzauh taux haaix nyungc orqc. Maaih deix mienh haiz deix nyungc nzauh taux naaiv, haiz deix nyungc nzauh taux wuov. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mv nyungc mienh naaiv za'gengh maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, dorh Ziouv waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv waac. Yie naaic taux, naaic taux yie ganh oix gorngv, meih gengh bungx hnyouv Ziouv nyei fai? Corc meih bungx hnyouv Ziouv nor, nyungc-nyungc sic cuotv daaih, ninh goux jienv, ninh liuc leiz jienv naaic, meih fu zuqc nzauh taux dongh cuotv daaih nyei sic. Mv zeiz meih nyei sic meih zuqc nzauh caux hnyouv orqc. Lungh ndiev cuotv daaih naaic, domh sic mv zeiz mbuo mborqv nyei sic, Tin-Hungh ganh mborqv nyei sic, mbuo haaix nor zuqc nzauh? Tin-Hungh ganh liuc leiz sic, Tin-Hungh ganh dingc nyei sic, mbuo haaix nor zuqc nzauh? Mienh zoux nyei sic haaix nor zuqc taux meih nzauh? Weic zuqc Tin-Hungh ganh liuc leiz. Dingc fai ceix fuqv Tin-Hungh ganh zoux, mv zeiz taux meih. Meih nzauh taux meih ganh nyei maengc duqv mi'aqv. Hnangv Noyaa nor orqc, nzauh taux ninh ganh hmuangv doic, cau fiem taux ninh ganh hmuangv doic bieqc nzangv nyei fai mv bieqc. Mienh mv maaih dauh oix bieqc, mv baac meih ganh nyei hmuangv doic oix bieqc nzangv nyei fai? Wuom yiemx lungh ndiev, mbuox ninh mbuo wuom yiemx lungh ndiev goiv hnyouv aqv, mienh mv bieqc, jatv ninh nyei hmuangv doic bieqc nyei. Naaiv hnangv nor nyei, liuz nzaaux taux hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh, mouz buonc mienh, mbuo zuqc cau fiem taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nza'hmien goux jienv mbuo ganh, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Maiv maaih, ninh gorngv, mbuo maaih orn-lorqc weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Naaiv gorngv, maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Maaih Yesu nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc za'gengh maaih zien orn-lorqc. Mv gunv yiem naaiv norm baamh gen orqc, yie hnamv daaih yiem naaiv mingh 10 hnyangx fai ni, aengx maaih 20 hnyangx fai ni, meih nyei maengc jiex mi'aqv orqc. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx ni orqc, meih nyei maengc jiex mi'aqv orqc. 1000 hnyangx nor gauh faaux jiex mi'aqv. Haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun meih orqc? Meih sienx Yesu fai mv sienx Yesu? Meih sienx Yesu Giduc fai mv sienx? Dongh maaih qiex maaih qangx nyei ziouc meih ginv fai mv ginv. Naaic jienv jiex yiem meih maengc hnangv nor. Mv gunv yiem naaiv baamh gen oc, meih buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv naaiv baamh gen meih maaih haaix nyungc sic yiem meih sin zaangc, meih nyei hnyouv caux meih lingh wuonh horpc zuqc maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih a'hneiv, weic zuqc meih maaih Yesu, weic zuqc maaih a'hneiv zien leiz, maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv meih nyei maengc, gunv jienv meih nyei sic, meih gengh maaih orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. Hnangv yie hnamv taux naaiv nor, mbuo nyei deic-bung maaih ziex nyungc zuqc yienc. Mbuo mv dungx bangc kaux mbuo nyei deic-bung nyei sic, mv dungx bangc kaux mbuo nyei gong, mv dungx bangc kaux mbuo saengv nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx kuv baeqc fingx mienh, zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac hnangv mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo mv zeiz baamh gen baeqc fingx. Maaih mienh camv gorngv a'hneiv gorngv benx Meiv Guoqv baeqc fingx naaic longx nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei baeqc fingx oc, mbuo se yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. So naaic jienv nyei bun mbuo oc, tov mbuo oc, oix kuinx mbuo, mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh oc, mbuo haih maaih orn-lorqc nyei yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Maaih orn-lorqc nyei mienh, mbuo gengh mv muangx mienh waaic mienh za'eix, mv caux zuiz-mienh juangc zaux-mbiec yangh, mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx mbuo a'hneiv zien leiz, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Liuz nor mbuo nyei maengc ziouc hnangv Ziouv dorh mingh an jienv ndoqc hlen dorh mingh zuangx jienv. Tin-Hungh dorh mbuo zuangx hnangv norm dorngx aqv baac, dorh mbuo zoux gong yiem haaix norm dorngx baac, dorh mbuo biauv yiem haaix ndau baac, zuangx jienv norm dorngx, bun norm dorngx haih nyiemz daaih oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.